Buongiorno, buongiorno a tutti signori, buonasera, buongiorno, buonasera qui nella giungla filippina, sono le 10 di sera, non so da voi. Antologia Napoletani, ancora, by Achille Serao, a cura di Achille Serao. Ho scelto questo poeta di cui non si conosce neanche la data di nascita. Andiamo alla cieca. Nicolò Lombardo. E siamo a pagina 48, ragazzi, a page 48 of the Antologia Napoletana, if you want to follow. Non si conosce la sua data di nascita. Si sa che esercitò la professione di avvocato e che fu capo di ruota nell'udienza di Trani. Appartenne all'Accademia degli Asini, di fronte alla quale tenne nel 1726, XVIII secolo, la prima lettura dell'unica sua opera pervenutaci, la Ciucceide, o, o puro la reggia delle ciucce cunzarvata, poema eroico di 14 canti in ottave, pubblicato con il nome di Arnoldo Colombo. Interessante, mi sono andato proprio, eh, ma sono aiutato proprio a cercare, no? L'opera è suddivisa in arraiate, 14, ciascuna con un numero variabile di ottave. Opera per burla, nata all'interno di un'accademia per burla. Si evince dalle definizioni che l'autore stesso ne dà. Narra delle vicende della razza asinina prima che si diffondesse nel mondo in sembianze umane. Per la sua composizione, Lombardo attinge al repertorio favolistico popolare e alla mitologia classica. Già mi piace. Galiani definisce la Ciucceide lavoro così grazioso e finito in ogni sua parte che, tolti i difetti generali del dialetto, può riguardarsi come la più bella produzione tra le nostre e compararsi alle più lepide di qualunque nazione. Accolto dal Porcelli nella sua collezione, il poema è stato ristampato in questo secolo a cura di Scognamiglio, Roma, Buzzoni 1974. Null'altro si sa del poeta. Anche la data della morte è incerta, si suppone 1754. I testi in antologia sono tratti da Lombardo, la Ciucceide oppure la reggia che il ciucce conservata. Mi piace, mi è piaciuto subito perché stava cercando qualcosa per l'ordine del giorno. E mi, non so, ma è chiesto, ma io, sapete com'è, no? Quando c'è sta qualcosa che va a tira subito, non c'è stato un motivo particolare, però mi è piaciuto il fatto dell'asniel, assai. E poi mi è piaciuto assai il fatto che questo poeta ha fatto un'opera solo, è stata buona in sua natura. No, mi piace questo fatto. Arraiata quinta, ottave 23 24, 34, scusate. Mentre sto fuoco s'era già allummato, lo re che stea con chillo gran panzone che va già detto, si sentia un frato, alza una coscia e fa un peretone, accussì grossa, accussì spotestata, auto si se crepasse un cannone. E piglia, pazzicanno, pazzicanno, tre ciucce che o stanno vendendo. Le piglia e te le sbatte per diritto in faccia alla porta che era già inserrata. Ma se rompa lo butta e per lo street esce con le tre ciucce ingravogliate. Lo terzo de soldati che ha detto, che sempre stia de guardia a quella strada, portata dallo vento e dalle botte, si misero a fuì come la quota. Ma perché un fracasso e chiù lo fiete si sentia quasi per tutto lo Stato? Quelli che non sapevano lo segreto e della guerra avevano parlato, stavano a sentire. Quann'uno da dereto strellaje, Cannone è chisto ch'è sparato, nun te l'aggio ditto? Response n'ato, Sientetillo, è 'ncignato già l'assauto. Sentì strillà, Sparate a lo cannone? Vate la pesca, addò se so' 'mpizzate se misero a fuì p'ogne puntone. A lo fuì scontrajeno li surdate, chiste crescenno 'a confusione, po' se crereano d'esse secutate. Chille crereano ce le ce ca le secutavano. Ma che buò secota'? Tutte scappavano, 'nzallanute da ccà, da llà fujevano pe le bbie, pe li campe e po' turnavano, trasevano a le tane e po' n'ascevano, strillavano, chiagnevano, arragliavano, venevano, currevano, mestevano tutte chill'ato ciuccio che scuntravano. Sempe decenno, Fuite, 'nzerrateve, sbrigateve, 'nzerrateve, 'ntanateve! Ca vedive na ciuccia che strellanno jea co no ciucciariello a lo 'ncurrenno. Là truvave no ciuccio che chiammanno jea li cumpagne, chiagnenno chiagnenno. Chi co la cora 'mmocca jea terranno no vicchiariello che bene carenno. E tutte aveano nu cuorpo 'ncuorpo nu zeffunno che pareva revutato già lo munno. Fujenno tanta li strille che lo re, co tutto ca stea tanto 'nzallanuto, sentìe sto gran remore e pe sapé che cos'era e da dove era venuto, co l'uocchie 'nchiuse disse, E là che nc'è? E bedenno ca nun l'avea sentuta, rapìe ll'uocchie, verette e reverette. Nun nce truvaje nisciuno a essa susette. Venne a la porta e la truvaje aperta. Esce fora e cresceva lo rummore. Cammina, ascia na morra che ghiea aperta. Nun ferma uno, me magno mo stu core, disse, si non me conta allerta, allerta ca malanno v'afferra lloco ffora. Signore mio, s'è vista ch'è fujuta na cannunata e nun se sa addò è ghiuta. I love this! Sentì chesto, na risa le scappaje, co tutto ca stea tanto 'mperuto, pocca 'nsentirlo dì s'allecurdaje de chello che da cuorpo ll'era sciuto, e simbè se vedea chino de guaje. Penzaje ca tutto ll'auto era perduto, si primma n'accuietava sto remmore, ca ne potea sortì quarch'auto arrore. Mperzo, mperzò jeva strellanno, Addò currite, ciucce senza giudizio? Addò ve jate? Chi v'ha puosto paura? Che fuite? Chi ve votta? Che tanto vrocioliate? Turnate ccà, fremmateve e vedite chi è stato chillo che v'ha secutato. O ciuccio veramente, de gra spirito, ve fa mette a fuì pure nu pirito. Comme quanno lu cielo se confonne pe li viente che fanno a secozzunne. Io, Marò, va pe l'aria e co chell'onna. C'una va e n'ata vene a rompecune. Mo lo vide saglì, mo s'annasconne. Mo ll'haje 'ncielo, mo dint' a li cavune. Si lo sole 'mmiez'uocchie te nce 'ngetta, s'ammoscia, se fa n'uoglio e s'arrecetta. Accussì stu remmore, ca che duraje quase tutta la notte e che crescìe de manera che all'ultimo arrevaje a fà tremmà le prete de la via, nche disse è stato pideto e mmustaje lu re la faccia, subito sparìe, ma pecché nc'era ancora quacche stella, se ne jette isso a fà la nonnarella. Guys, This is also an experiment. I didn't prepare anything. I read the first time, I never see before this. I read for my first time straight away. And as you can see, it's not easy. I got stuck several times this time comparing with the other times. Just to underline how different, how difficult to also for us Neapolitan in 2023 to read our Neapolitan from 200 years ago, 300 years ago. It's quite I like to use entertaining, it's an ironic way to say quite difficult, challenging. That is quite interesting, this one. Also because if you keep reading on the Antologia Napoletana, on the PDF, you will realize, you can see that this opera has been particularly appreciated. And we are in the that period 17 1750, 1730, in where the Neapolitan has started having a transformation, and a modernization that is not really needed from all those artists that like Neapolitan to be a literarian language, an aulic language. And so there are the first pollution of slang, and dialects. We can say that this one is a kind of mix, is in the middle, and we are talking of the time where when Salvatore Di Giacomo emphasized on the importance of the orthography, of the precision, of the literarian side, to be improved, about the Neapolitan language. But on the other side, there is the vulgar Neapolitan that is pushing, is pushing and taking space also in the poetry. So, it's a particular period about the Neapolitan language. All right, let's read again. Okay, let's read again. I will try. Second attempt. I mean, the meaning, I can understand everything, okay, but the form, the shape of the some phoneme and some syllable is really, really, really difficult because you can't really see here a lot of apheresis, and typical of the Neapolitan in the literature and nowadays, the classical, okay, and also in the nowadays Neapolitan. And so it's a bit difficult to understand how to join, how to optimize the cadenza, in the reading, the rhyme. Arragliata quinta, ottave da 23 a 34. A mentre sto fuoco s'era già allummato, lo re, che stea con chillo gran panzone che v'aggio detto, se sentì un frato. Alzà una coscia e fa un peretone, così grosso, così sputestato. Auto si crepasse un cannone e piglia, pezzecanna, pezzecanna, tre ciucce che lo stevano vendiando. Like an Egyptian pharaoh. Le piglia e te le sbatte pe deritto 'nfaccia alla porta che era già 'nserrata. Ma se rompe a lo butto e pe lo stritto esce cu li tre ciucce 'ngravugliate. Lo tierzo de surdate ch'aggio ditto, che sempe stea de guardia a chella strada, purtate da lo viento e da le botte, se misero a fuì comm' 'a cuotte. Ma pecché lo fracasso e cchiù lo fieto se sentia quasi pe tutto lo stato, chille che nun sapevano lo secreto e de la guerra avevano parlato. Stevano a sentì quanno uno da dereto strillaie, Cannone è chisto che sparate? No, te l'aggio ditto? Response n'ato, Sientetillo, è 'ncignato già l'assauto. Nzentì strille, sparate lo cannone, vate la pesca addò se so' 'mpizzate. Se misero a fuì p'ogne puntone. A lo fuì scuntraieno li surdate, chiste crescieno la confusione, posta crereano d'esse secutate, chille crereano ca le secutavano. Ma che buò secutà, tutte scappavano. Nzallanute, ra ccà, ra llà, fuievano pe le vvie, pe li campe e po' turnavano. Trasevano a le tane e po' n'ascevano, strillavano, chiagnevano, arragliavano, venevano, currevano, mmestevano tutte chill'ate ciucce che scuntravano, sempe dicenno, Fuite, 'nzerrateve, sbrigateve, sarvateve, 'ntanateve. Ca vedive na ciuccia che strillanno Jea cu nu ciucciariello alla nun currenno. L'ha truvato nu ciuccio che chiammanno jea le accumpagna chiagnenno chiagnenno. Chi co la cora 'mmocca jea terranno nu vicchiariello che venea carenno. E tutte avevano 'ncuorpo nu zeffunno che parea revutato già lu munno. Fujeno tanta li strille che lu Re, cu tutto ca stea tanto 'nzallanuto, sentìe stu gran rummore e pe sapé che cos'era e da dove era venuto, cu ll'uocchie 'nchiuse disse, Ehi là, che nc'è? E vedenno ca nullo avea sentuto, rapìe ll'uocchie, verette e reverette, nun ce truvaje nisciuno e se susette. Venne alla porta e le truvaje aperta. Esce fora e cresceva lu rummore. Cammina, asce na morra che ghiea sperta. Ne ferma uno, me magno mo stu core, disse, si non me cunte, allerta allerta, che malanno v'afferra lloco ffora. Signore mio, s'è visto ch'è fujuta na cannunata e nun se addò è ghiuta. Sentì chesto, na risa le scappaje, cu tutto ca stea tanto 'mpemperuto. Po' ca, 'nsentirla, risa s'allicurdaje de chella che da cuorpo ll'era asciuta. E simbè se vedea chino de guaje, pensaje ca tutta l'auto era perduta si primma n'accuietava stu rummore, ca ne putea surtì cacch'auto arrore. Mperzò jeva lestrejanno addò currite, ciucce senza giudizio, addò ve jate? Chi v'ha puosto paura, che fuite? Chi ve votta che tanta vruciuliata? Turnate ccà, fremmateve e vedite chi è stato chillo che v'ha secutato. O ciuccio, veramente, de già de gran spirito, ve fa mette a fuì pure nu pirito? Comme quanno lu cielo se confonne pe le viente che fanno a secuzzune. Lo mare va pe ll'aria e cu chell'onna C'una va e n'ata vene a rampecune. Mo lo vire saglì, mo s'annasconne. Mo ll'haje 'ncielo, mo dint' a li cavune. Si lo sole miezz'uocchio te nce jetta s'ammoscia, se fa n'uoglio e s'arrecetta. Accussì sto rummore, che duraje quase tutta 'a notte e che cresceva de manera che all'ultimo arrevaje a fa tremmà le prete de la via, Che, di- che disse? È stata pireta. È, è, è stata pirata e mustrai lo re la faccia, subito sparì. Ma perché c'era ancora qualche stella, se ne jette su a fare la nunnarella. Oh, mamma mia, that is quite hilarious, this one. Fantastico. The famous 'O pirata, come as we say in Neapolitan. It's amazing to make a poem on the Pireto. Fantastico. All right, guys. Va bene, signore e signori, ogni tanto un pochino di, ogni tanto un po' di alleria, eh? Un po' di alleria c'ha da sta, no? Ci abbiamo fatto quattro risate con una parolina che a noi ci è tanto familiare, no? Nel comune familiare napoletano. Va bene, signori, è stato un piacere. Ancora, ancora una volta mi sono addentrato nella giungla della poesia napoletana, la più oscura. Questa volta mi sono proprio perso. Ho perso la bussola completamente questa volta, in tutti i sensi, però è stato un divertimento, mi sono veramente divertito, è stato un piacere stasera. Signori, è stato un piacere, arrivederci, alla prossima, state buono, ciao.